nigo mugiro rioretibwe abwoigoro hamwe n'ekiombekeria kia barimu ba ECD igekorwa wana kunopet bunati bari guchigosa gosekwa na sebirasi ile gosomia ase entundeye ya gatatu ye kalenda y'ikisemi umwaka uyega nigo tugutirwa rebono amone serikali ye county ya Nyamira umugasorero kagosangana bararia ime ya Nyamira omo chief officer asense media yo kurigereria amangana y'ikisemi ase county ya Nyamira Madam Zipora Kemunto olina nigo bona atebire buna kisemi nigo chigo cha kugendera buna botambe abwase bono abo iri osatero na bali aba chiko cyumugiro nigo bachikumukira bugetambo kero egetindi kiari chiko nigo bono ayenekire abibuli babayire abana baba school kubwatikana 912 ne department usibune county omogomo into yo maite yakwera aba bako ba engage number 1 into bamanyeti nkora mbanya gocha baikaranse 90 batotebinga gosemba registered fully as a gosembanchi as a county ego abarimu baito bonsi twari kubaburia baende bilasi basomya abana agekora mu county ndobwate umupango bw'abarimu baito ego group ye kweruka kunopet imbabwenerete kwanza kuingechi county ego abarimu ebarangainu guchaka omugomo egekwera ego baranyara ko baba konyora egesusuro bali batari ko ende school yakwera abana barumbaroro na ntokaniti abana bega banyore amasomo kubwatikana na curriculum egoteba ye tamu yiga SRC kubwatikana ne SRC sakura ekero yachete yegotenga ekero chibese chiratokia se county na bekunyarikana abari mubakanu lakini muna from kubwatikana ne department nintu twatemire twanyorenga abari mwabayiga SRC mbaka niri bayiwe 2026-27 ndobwate budget y'abari mwa twabegete 115 million abari mwabayigo mbakanwe utatige budget yigatego koligasi taraba approved kurase assembly bigo immediately buna assembly bakubwatuka e budget abari mwabwe bawakana na abayiga bare on contract etobabegete tuganyete nga ninyarekane bache bayiru permanent maybe ekero na barabuchi besi chia tokira ase county igo contract imbaroro lakini ntoko barusi bonsi tobabeke permanent anyentoranya gotwara bali bandi ntoranya kobakana omushara igo bono wika babe patient nintu baganye na barabuti atano igo bali bonsi bali omugomo ebarache banyore egesusuro ko egekwera ntobegete aba bisabaito tare ground koranga ki abari mumbare bilas onye mwari monde bwenste yore class ekero agotakonyora egesusuro igotacha gotora umwe egekwera omugomo toyo no naba busaba bagoteba bakuba iro omugomo nduba manyeti number 1 igotiga bare ne class basomi buna bono iga ntogende tokomanyanga ki abari mumbaroro bali absent without permission na abandi mbaro absent with permission na abandi mbali nge school igo nimbate record ekongoro kinaki abali mumbali school na bali batari nge school na baruntu babuli nakinga kibata nge school there mwantu mwereria robot